АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хила вай элчанна. Марша догӀийла шу, хӀай сийлардархой, комаьршонан дай, хӀай доьналлий дай, гергарло лардархой, хӀай лераме бусулба нах. ХӀокху шеран мархий батте вай даьхна волчу АллахӀе доьху ас, Цо шуна ялсаманин лаккхара дарж далар. Шу дезаш долчу даггара декъал до ас хӀокху тӀебеанчу беркатечу мархий баттаца. ХӀокху батта чохь ялсаманин неӀарш дӀайоьлла, жоьжахатин неӀарш дӀакъовла, шайтӀанаш дӀадоьхку. ХӀора дийнахь буьйсанна АллахӀ кечъеш ю шен ялсамане. Ӏазап, хьесап доцуш, АллахӀ оцу чу дуьгийла вай. Декъал хуьлийла шу. АллахӀан бу хастам хӀокху хене вай даьхна волу, могуш долуш, маьрша долуш. Ас доьху АллахӀан сийлахь йолчу цӀарца, шеца доӀа дича Цо жоп луш йолу, Цуьнца дехнарг Цо луш йолу, вай дӀакхелхина болчу дай-наной, йижарий, вежарий, церан берий, дейижарий, девежарий, церан берий, ненижарий, ненавежарий, церан берий кешнаш тӀе нур доссаде ахь, бакъахьа куьг тептар кховдаде ахь, церан хьесап дайде ахь, церан хӀусам марханаш кхаьбнарш чугӀур болчу Райян неӀаршца хийца ахь. Я АллахӀ, хӀокху беркате еза хенан чохь соьга хьовсуш, ладугӀуш болчарех цомгушниг велахь, я АллахӀ, цуьнан могушалла ло ахь, цуьнан дегӀ тоде ахь. Я АллахӀ, хӀокху баттахь хьайн таамашийн къинхетам, кӀеда-мерзалла гайта ахь тхуна, церан лазарш, баланаш синтемаца, хазахетарца, дарбанца, паргӀатонца хийца ахь. ХӀора шарахь, хӀай сийлардархой, диканна тӀехь хуьлийла шу. ХӀора шарахь АллахӀан герга хуьлийла шу. ХӀокху мархий беттан чаккхенгахь вай цхьаьнакхетаре сатуьйсу ас, вовшийн декъал деш, вайна тӀедиллинарг кхочушдарна кхаъ хилла самукъадаьлла долуш. АллахӀ хӀора шарахь хӀокху батте дохийла шу, диканехь, ниӀматехь совдовлуш, диканна тӀехь гур ду вай, шу дезаш волу шун ваша СаӀд ибн ал-Ӏатикъ ал-Ӏатикъ.